Nah, aman di sini, At. Iyo, aman, tapi nak ngapo kito di sini? Aku nak ngajak kau gibah. Wah, wah, gibah nak tempat main gilo ni. Apo cuma ceritonyo, Cok? Kau tau dak, Bang Amir sekarang beduit semenjak dapat proyek bakar lahan. Ai, demi apo, Bi? Lah, dak cayo kau, lah tebeli mobil doi sekarang. Jadi dio buat asap. Iyo. Ngapo kon? Stroke kau. Bagus, kamu gibah sampai ke kebun-kebun mak ini. Kamu dak apo-apo gibah ya aku. Aku cuma nak betanyo be samo kamu. Nanyo apo, Bang? Di Palembang ini di mano nak bagus interior mobil? Oh, kalu itu kamu datang be ke Fokus Auto Interior titik PLG. Di sano, Bang. Bagus-bagus, Bang. Mewah galo pokoknyo. Kiro-kiro mobil kami yang mano, Bang? Ado, mobil polisi. Ini mobil Sabara. Mobil Cioda. Eh, ngomong-ngomong, kito gibahin apo lagi lah, ya? Betul lah, gibah. Yuk, gilo. Gibah.